Great. Reintroduction. Hej. Uani vlogimi sammillatsiassavakka Reintroduction 2018. Vlogimut isiginnaarluarisi. Aallarniutigeriaratsigu uanga ateqarpunga Inooraq Enoksen. 27-lillu ukioqarpunga. Ukioq kingulleq vloggi aallartinnikuuakka misiliutitut taavalu takusinnaalernikuuara nuannaralugu aallakkusullugu massakkut ukioq manna 2018-imi. Isumassarsiarpassuarnik ulikkaarpunga assigiinngitsunik, neriuppungalu aamma taakkua ilissinnut takutissinnaannarlugit. Tassa una kanalera familievlogiuvoq, tassa imaappoq ilaqutariittut maani saqqummiisartussaassaanga ilaqutariittut vlogiliarisartagassakka takutitagassakkalu aamma imaqartarumaarput assigiinngitsunik. Imaappoq eqqaalaarutsigu ilaa 1900-kkunni tunisinnikuuvunga filmiliivut imatut qangatut digitalisiulli makkua. Taamanikkulli filmiliorneq soqutigisorujussuanngornikuuara. Ukioq kingulleq aallartinnialeqqaarama eqqarsarsimavunga soorlu vloggiliussaanga. Soorlu suna siunertariniarpara. Nuilarniarani. Ukioq kingullerlu una saninniittoq aperisimavara: Qanoq igissaviuk vloggimut aallartissagutta? Akisimavaangalu videot uagut nammineq pigiinnarsinnaavagut, nammineq pigalugit, nammineq isiginnaartarlugit, kisianni aperinikuuara qanoq igissaviuk siammarterutsigit ukua videot uagut nammineq videoliagut internetsimut, YouTubemut imaluunniit Facebookimut. Akuersaarsimavoq qujanartumik soormi toqqortissaagut, taanna alloriarneruvoq annertoorujussuaq. Ilaa. Ilisarititseqqinneruvoq una video. Aamma suisoorujussuaq iluarninnginna. Tassa taanna siunertaa sooq vloggiliorniarnersugut. Neriuppunga nuannarissagissi, vloggiliortalerlaajuvugut, taava atortorissaarnerulernikuuvugut kvaliteti pinerullugu. Aap. Taanna akisulaaraluarpoq kisianni aamma uagutsinnut iluaqutaavoq. Ukua sanasartagassagut, soorlu oqarluaannarutta videobloggiupput, ilaa assigiinnarpaa bloggbog allattarpugut, taavalu eqqaamasassatsinnik immitsinnut ilisimatittarluta. Taava uagut aalajangersimavugut, naamik ajunngilaq, videoliortassaagut. Taavalu taakkua internetsimut ikkullugit isiginnaarusianngorlugit allanut siammarterlugit. Vloggit siulliit misiliiginnarnikuuvunga vloggiliorlunga. Imatut nalullugu suna siunertaannarlugu, kisianni vloggi pinngajuaniugunarpoq isumassarsinikuuvunga Petersen Enoksen Vlogs. Yes. Vlogs. Vlogs. Ukioq manna angusassaqaqaagut, takutitassaqaqaagut, aamma ukioq kingulleq vloggiliakka imaattuinnaannerugaluaramik special occasions, soorlu ernilermat filmiliorpunga, isumassarsiani ilaanikuuvoq. Taava aamma najanereqqaarpoq. Taava filmiliornikuulaarpunga najakkuisimmat ukioq manna, ulluinnarniunerusoq filmiliorsinnaanissaagut. Immitsinnut taanna neriorsuutiginikuuarput, filmiliornerulaarniarluta, aamma misilittaanerulaarniarluta, aamma uagutsinnut iluaqutaasussaagut. Is ilaqutariiuvugut Petersen Enoksen Vlogs.